Etika batuk, bersin, meludah, dan cara menggunakan masker. Apabila kita batuk, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas atau dengan tisu. Buang tisu dan masker pada tempat sampah. Jangan lupa melakukan kebersihan tangan setelah batuk atau bersin, baik menggunakan sabun dan air mengalir atau hand scrub. Etika meludah. Yang pertama, tidak meludah sembarangan. Yang kedua, gunakan tisu dan buang pada tempat sampah. Yang ketiga, jika tersedia gunakan wastafel atau toilet, jangan lupa siram dengan air. Yang keempat, jangan lupa untuk melakukan kebersihan tangan. Cara menggunakan masker yang baik dan benar menurut WHO. Yang pertama, cuci tangan sebelum dan sesudah menyentuh masker. Yang kedua, cek kondisi masker, jangan gunakan masker yang sudah kotor dan basah. Yang ketiga, pastikan hidung, mulut, dan dagu tertutup masker. Yang keempat, pastikan tidak ada celah yang terbuka. Yang kelima, jangan sentuh area luar masker ketika sedang digunakan. Yang keenam, pastikan hanya menyentuh tali masker ketika akan melepas dan membuang masker. Created using Powtoon.